Kenapa pada suatu hari ayat Al Allah jelaskan kehidupan dunia seperti hal-hal yang buruk, yaitu permainan, labun, labun dan hal-hal seperti sinase. Kok seperti itu dalam ayat? Sebenarnya tidak kontradiktif, karena masih masih sejalan. Sia, sia Dunia itu disebut Allah hadis sebatas permainan Dunia itu disebut Allah hanya sebatas Lahul wal'i wa sinar Perhiasan Bila mana Ini sebenarnya ini, tidak daripada pembicaraan kita ini Kehidupan dunia ini uh, Menjadi Mata-mata Sia-sia Tak ada Dimata kepala lain bagi orang yang betul-betul berorientasi kepada dunia tersebut, orientasi itu motifnya atau niatnya hanya untuk dunia ini saja, tak ingatnya semasnya. Jadi bukan dunia ini sebenarnya yang buruk yang minal, tetapi sikap kita yang menyebabkan dunia ini semuanya ini. Jadi dunia ini. Yang benar merupakan asal dari pada lima itu merupakan pondasi dari pada yang lain itu sudah benar. Tapi dia akan menjadi sia-sia, dia akan menjadi tak berguna bila kita tidak mampu menyikapi dia tersebut. Kau terhadap dunia ini sehingga merupakan permainan. Atuniatululun, dunia itu akan menjadi permainan yang sia-sia. Ina al Bila dunia itu menjadikan perubahan terhadap Bila dunia itu menjadikan Kemudian, karena dunia tidak luas, tapi kalau kita ingat, sama saudara mempersiapkan bekal untuk hidup, maka dunia itu adalah asalnya. Dunia itu adalah progresi dari. sikap kita sebenarnya yang menjadikan dunia ini berharga. Kalau tidak pandai menyikapi tentang dunia, kita jadikan dunia ini sebagai tujuan utama dan merupakan akhirat, maka dunia itu justru menjinakkan sebagai masa Kehidupan dunia ini berharga untuk kita. Dan dunia itu pasti berharga bila karena karenanya tidak ingat sama Allah. Jadi intinya ingat akhirat, ingat tujuan hidup, ingat akhir dari kehidupan, ingat sama Allah, ingat akhir. Hina baginya kami membuatnya lupa kepada allah swt. Ini saja aku yang dapat disampaikan. Wallahu a'lam bishawab walhamdulillah alaamin. Seperti kita tentu saja yang berada ada institusinya. Pertanyaannya singkat. Bagaimana kita menjalani kehidupan zuhud yang benar agar supaya kita Uh, karena satu sisi kan kita juga perlu orang-orang kaya, orang-orang bermawan -orang gitu. Jadi sebenarnya disebut yang yang benar itu bagaimana? Zuhud. Kalau istilah-istilah yang sering kita dengar, jadikan dunia itu dalam agama, jangan masukkan ke jadikan dunia itu hanya sebatas wasilah saja jangan menjadi orientasi jadi zuhud yang benar tidak harus miskin zuhud yang benar tidak harus kaya-kaya barunya yang benar tidak harus berkendara sepeda zuhud yang benar tidak harus berjalan kaki zuhud yang benar tidak harus menderita di dunia tapi suruh yang mudah itu silahkan Karena kakak kata insya Berusaha semaksimal mungkin Sampai kita meraih kekayaan yang semangat Seolah-olah kita hidup selamanya. Akan tetapi Hasil dan usaha itu Tidak menjadi orientasi hidup Bukan itu tujuan Kita jadikan sebagai wasilah saja, Wasilah saja. definisinya tidak menjadikan dunia masuk ke hati, tapi dunia tidak harus diberikan sebagai porsinya. Lalu, apa